Ih hnoi mbuo doqc yiem naaiv Tin Deic Douh da'nyeic zaang da'feix yiemc, gorngv taux zeix lungh zeix ndau nyei jauv-louc, yaac gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo baamh mienh. E^nden Huingx. Zeix lungh zeix ndau nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, ndau maiv gaengh maaih haaix nyungc miev ndiangx, maiv gaengh maaih haaix nyungc ga'naaiv-nyim guqc nyaah cuotv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh maiv gaengh bun mbiungc njiec ndau-beih, yaac maiv gaengh maaih mienh, ziouc maiv gaengh maaih haaix dauh zoux lingh zoux ndeic. Kungx maaih wuom yiem ndau-ndiev saamx cuotv daaih bun ndau-ndorn gormx nzengc hnangv. Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie-mbung nanv cuotv dauh mienh daaih yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mbuoqc-zorng. Ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh aqv. Mbuo buatc yiem naaiv Tin Deic Douh, Tin-Hungh hnangv nor jiez gorn zeix lungh zeix ndau. Yiem naaiv da'nyeic zaang njiec naaiv ninh hnangv haaix nor zeix mbuo baamh mienh. Ninh longc nie nanv benx yietc dauh mienh. Liuz ninh aengx biomv ninh nyei qiex, maaih maengc nyei qiex, bieqc naaiv laanh mienh daaih, cingx daaih benx baamh mienh, cingx daaih haih gorngv waac, cingx daaih maaih naaiv lingh wuonh, liuz cingx daaih aengx haih maaih qiex tauv, maaih maengc ziangh. Hnangv naaic mbuo baamh mienh se maiv zeiz la'guaih yiem ndau cuotv daaih, mv baac se yiem Tin-Hungh zeix mbuo jiez gorn daaih.